Governu no igreja sei buka solusaun ba konstrusaun igreja Aimutin ne'ebé to'o agora seidauk remata. Asuntu ne'e hato'o husi koordenadór Gabinete Apoiu Sosiedade Sivíl, Joaquim Freitas, kuarta ne'e, katak governu kontinua koordena ho igreja hodi buka solusaun ba konstrusaun igreja Aimutin ne'ebé paradu besik tinan 10 ona. Tuir Joaquim, konstrusaun igreja ne'e atinje ona 91%, tanba ne'e sei diskute hodi buka alternativa atu kontinua finaliza, ka entrega ba igreja mak finaliza obra ne'e. Mas relasiona igreja Aimutin, Gabinete de Apoiu Sosiedade Sivíl, ho SED, ho mós Dioseze Dili, ami kontinua hela iha koordenasaun para atu buka solusaun ba igreja Aimutin. I igreja Aimutin, iha inísiu do projetu, ema ida be responsabiliza ba atribuisaun osan momentu ne'ebé mak ida agora ko'alia ne'e. Ne'e ka? Ne'ebé fila fali mai, kontinua buka hela dalan para depois atu rezolve. Mas ha'u hanoin tanba sá mak nia agora paradu hela. Atu fó resposta ba kestaun ida-ne'e ba jornalista sira hotu no mós ba públiku, katak igreja Aimutin ne'e ho ninia alokasaun orsamentu iha BOQ ne'e 4.8. 4 milhões 800. Mas governu halo kometimentu hodi tau 3 milhões. Ne'e ka? 3 milhões ne'e, ninia ezekusaun maka rezultadu ida ba agora ita-boot sira haree. Agora, será que atu aumenta tan montante balu hodi finaliza ka? Ou entrega ba dioseze, depois dioseze mak kontinua halo hotu, ne'e ami hela diskusaun. Ne'e ka? Iha diskusaun ne'e pelumenus atu hatene tiha difikuldade sira ne'ebé mak durante akontese iha ne'ebé. Dezafiu saida mak halo nia seidauk hotu. Lembra katak projetu konstrusaun ba igreja Aimutin hahú iha tinan 2015, maibé iha tinan hirak nia laran konstrusaun ne'e hasoru dezafiu oioin, no mós kestaun finanseira nune'e paradu tiha. Ne'ebé lori governu no igreja hodi buka solusaun viavel ba obra ida-ne'e. Ekipa kobertura, GMN.